kikem lo lua, ahih kei leh kitai gawp cih khawng. Ahi hangin ui pen hong liakliak pian lel ahih ciang a maw, a mei peipei peuh leh, tua hanga ui khawng in tai tam ngah lo zaw. Numei nih kiho ci e maw. Numei nih kiho in ah, khat nu in ah, lawm, kei maw, ka pasal deih pen hong muak gige ding inn ka tun ciang. Hong muak gige dingin ka sepkhelh zong tai lo ding. Bek lo a, a kim a gei khawng a ka pai ciang zong hong en gige ding maw. Hong en cih ciang, hong maitai gige ding. Khatvei nangawn semkhial teh hong ci lo ding. Tua bang deih in a cih leh, aw, tua hi leh nang uital deih na hi ve, a ci hi ci. I nuntakna i kituahpih ding, tua kituahpih cih kammal tawh. Ganhing a kituahpih ding khat zong Pasian mu lo ei ve mihing tawh. Tua hanga mihing le ganhing nu le pa banga a lumkhawm lo, kigawm thei lo, Pasian deihna hi lo. Mikang gam, gam tuamtuam ah tua banga ahi zong om ei ve maw. Tua pen Pasian khangnote in a diakdiak a na na thei ding uh pen bestiality kici in, ganhing tawh nupa banga, ganhing tawh nu le pa a, a lumkhawm pen Pasian in deih lo hi cih kipan a kim. A nihna, pasal khat Adam a dinga Evi Pasian in a zi ding bawl a, Adam dang khat bawl lo ei ve maw. Pasal le pasal kiteng, numei le numei kiteng cih tulai America ah thang mahmah in, tua zong Lai Siangtho tawh kituak lo cihna hi pah ei ve. Pasal, Adam a ding a zi ding Evi bawl a, numei khat bawl hi. Pasian deihna kitenna innkuan cih pen pasal khat le numei khat hi ding hi. Numei nih zong bawl lo a, pasal nih zong bawl lo a maw. Zi nih zi thum nei zong Pasian deihna hi tuan lo hi. Pasal khat a dingin a zi ding numei khat bek hi cih. Lawm le gual tawh na kiho ciang zong a foundation pen hih Piancilna om ve kei ve maw. Tua pen Lai Siangtho nuntakna, Lai Siangtho pana Pasian deihna kitenna, nupa kal i cih ciang ah pasal le numei tua. Lungdam ei. Tua ganhing tawh mawhna Pasian in ah na sang hi leh, Evi bawl loin Adam a dinga tua ganhing a nu khat peuh na na zatsak dinga, saipi khawng i zi hi mawk le bel huaihuai peuhmah ding in ah, hong lawn ziauziau ding hi mawk hi na maw. Tua ciang tua tulai hih gam khawngah a thang mahmah Supreme Court nangawn in ah phalna a gambup a dinga piak, a state ciat in ah a san le san loh pen a state thu hi a, America pen Union a kinga ahih manin ah United ahihna tak tua hi in ah. Tua hanga hih nu ei pau in gen ding hi leh neih kibang kici ziau hi ve. Numei le numei, pasal le pasal kici pen neih kibang kitenna maw. Tua pen Pasian in sang hi leh Evi na bawl lo dinga, ahih kei leh tua sang hi leh Adam khat na bawl lo, na na bawl lel dinga, Topa in ah tua hih tawh kisai, tua ciangin ah mi tampi, zi le pasal dingin ah mi tampi tawh hong gawm nuam hi leh, aman ah a kopkop in ah na bawl behlap ding hi. Hih nong etsak pen innkuan nu, tua ciang innkuan sungah pa om a, innkuan sungah nu om a, Pasian in thupha a piak leh tate om hi. Innkuan i cih sungah pa khat le pa khat om lo a, innkuan i cih sungah zong nu khat le nu khat om lo hi. Tua pen i Lai Siangtho hong hilhna hi a, kitenna Pasian bawl ahih manin a bawlpa cihna banga i zuih ciangin, dena Henry Ford ahi ve kong gen maw, mawtaw bawlpa ka cih hi Henry, FORD maw, hi Ford Company i cih hi pa phuhkhiat hi na. Henry Ford in ah Tua mawtaw sia pen ama bawl ahih manin a buaina man thei mahmah hi ve. Tua mah banga nupa kalvai pen a bawlpa, a manual, a model i ci ding hi a. Tua a mana Pasian in hiah siang taka gelh e, zuih ding thukhun, a zuih ding thukhun na na bawl e. Hih pen hi thei hi leh innkuan bangah i tate pen in sangin a hun tamzaw zang. Tua ciah leitung a pualam panah a zak pen tamzaw ahih man, hih innkuan vai, kitenna vai khawng kihilh tangtang thei le maw, pawlpi ah zong hi in, innkuan ciat ah zong hih bang hi Pasian in a thukhun cih kihilh tangtang, Lai Siangtho mah simkhawm thei lehang. Tua hi leh amau lungsim ah zong bangbang a pualam pan a za zong a tua pen a foundation khat ah amau nuntakna tua a dangten lingsak lo. Lungdam ei, tua i tunna tan tua hi leh tua pan Topa in ah Adam nuam taka ihmusak, ihmusak ahih manin tua ihmu cih kikal tawm khat gen ni na. Hih lai-ah ihmu cih pen Pasian in a sep ding nei ahih mana ihmutna hi a. Nungak tangval lai zong kammal khat kizang a, sleeping in God's will kici ve. Pasian deihna zonna ihmu mah. I mit hak lo ding cihna hi lo. Mah maw, khawmpi khawng pai in huan hoih si e, tua pa hoih si e. Hua tawh kiteng leng Pasian thu uk tuak ve e, i cih bang a ci lo ding cihna hi lo. Ahi hang Pasian deihna ngakna ah kei kua tawh kiteng ding ci-a patau lo ding cihna hi. Sleeping in God's will cih pen Topa ah kingak manin, nang tungah ka kingak manin om hithiat ing cih la khat om ahi maw. Topa amah muanhuai manin, ama tungah i kingak manin om hithiat theihna, tawlngak hithiat theihna khat om in, tua pen Adam in ah ihmu in, a ihmut kala aman nungak va hel dih ning a ci a ihmu hi lo. Zi deih ing zong a ci hi dek lo. A zi deih ing ci loin, a yang a kisak a mupa in ah zi guan e maw. Tua mahmah manpha e. Tumpi in amen ci ve na, dangten amen ci khol lo na hi uh leh. Ko bang amen a ci ci kei ve uh a nisim a. Dimnu, nang bang Pasian in a na bawl pen kei hamphatna hi maw. Tua mah bangin nang a dingin kei hong bawl pen hamphatna hi. Tua nuntakna ah zi le pa, pasal, tua Topa in ah hong gawm hi a. Adam ihmusak, tua kal in ah Topa in Eve ah pen bawl a. Tua ciang Pasian in tua a bawl numei pen Adam kiangah puak ei leh maw, puak tonpih. Tun zong i kiten ciang maw, dena tua Dimnu in kammal khat a zat, Pasian gawm i cih tua kisam, Pasian in a puak. Topa in nang kei a dingin hong piak ka zi hi teh cih tawh i ki-et thei leh. Tua mah bangin nang pen Topa in ah ka pasal ding tektek ma hong piak hi cih tua ah i ki-et thei leh. Malay khawng a i kimuh man a kong tenpih mawkmawk hi cih khawng tawh kilamdang mahmah hi ve maw. UN ten a gam thum tun nading a, zi nei leh manlang zaw cih man khawng a, a kingai zong hi lo, a kithei zong hi khol lo. Kua hiam khat i gen dan bang hi leh bel, ka lawmpa khat in a ci e, tang, ei sunga piang mah hi tua pen. Aman ah gam thumna tung khin, a lawmpa pen ama lawm hoih mahmah pen Malay khawng mah om lai hi ngial in teh. Tua pen aman a zi ding thukhak, a thukhak ciangah Malay tung, Malay a tun cing ding ciangah a lawmpa kiangah, ka lawmnu ding pen ka thukhak pen Malay hong tung ding ahih manin vanleng tual ah na muak in a cih leh, na na muak in ah, Lim muak lua hi a, amau na kiteng suak. Cih bang mi om ahi ve. A lai. Topa in ah kei, nang, kei tawh kikal ah, nang kei a ding a Pasian in a geelna, a bawl lai nangawn in ah, kei a ding tektek a nang hong bawl hi. Tua hangin, tua bang a i kisam tuah ciang, nang pen Pasian tanu khat hi ci-in ah, Pasian geelna a kong neih hi a. I cih ciang, i nupa kal pen kip mahmah e maw. Kong ngai in, kiteng, a tawpna kiteng khong cih khong tawh kibang lo ei. Pasian min a hong pai. A hang pen i Lai Siangtho ah tua na na om in. Zipil Topa kiang pan hi ci. Paunak 19-na maw. 18-na le a zong om. 19-na a zong om. 19-na pen ah, Paunak a lian 19-na ah, neih le lam pen nu le pate kiang pan hong pai hi a. Ahi hangin zipil Topa kiang pan hong pai hi. Tua hangin Topa hong piak na hi hi. I kicih theih tuak ciangin i nupa nuntakna, hua Adam in ah Eden huan ah Evi tawh a kikholh ni a a ngah pen, tua lungsim Pasian hong piak, Pasian hong gawm cih lungsim hong pai thei a. Hih gen ciangin ah Pasian mah na dong tektek lo a, zi na nei, pasal na nei ka hih ciangin Pasian deihna pen ahi mah diam cih zong kidotna om thei ve maw. Tua pen en i dot tektek loh hang kiteng khin i hih ciangin Pasian deihna maw, Topa hehpihna mah thu ngenin Topa mah in i nupa nuntakna hong patpih hen la maw. Tua amah tawh pangkhawm a, ka zi ka pasal pen Pasian min tawh sang thei ding a, tua i ki-apna pen thupi hi. Tua ciangin ah i tate hrangah, i tate hrangah thu ngetsak ding, amau zong thu a nget ding pattah ding, en zong ngetsak ding. Pasian in a sehsa a pasal ding, a zi ding, mi piangthak mah maw, Pasian a it ngiat mah tawh Khristian innkuan a pan thei dingin ah, tua bangin pattah dingin thu ngetpih lehang, amau khang pen hong kilamdang zaw lai ding e maw. Tua mah i deihsakna hi. Piancil a lian 1 a neu 27 ah, numei le pasal Pasian lim le mel sunin hong bawl hi ci ei ve maw. Tua hanga nupa nuntakna pasal na zi pen na zi bek hi lo a, Pasian tanu khat hi a, na pasal pen Pasian tapa khat hi a, hoih in hoih kei ta leh ci ni. I tate pen Pasian tate hi a, tua amah lim le mel suna Topan hong bawl ahih man ka mawk simmawh thei lo, ka ut banga sim mawkmawk thei lo. Tua ciang ka ut banga zong ka vuak theih hi lo. Na vuak ciangah Pasian tanu khat vua hi. Na vuak ciang Pasian tapa khat simmawh hi teh. Tua lungsim in ah ki-en, tua mit tawh ki-en tuah le i nupa nuntakna pen lamdang gei. Khat veivei nute nawh i gim le tawl ni om maw. An kihuan den, inn kiphiat, inn sung kikem, nau kikem. I gim ni a, i pasalten lah khat vei bek zong hong pahtawi kha lo i hih ciangin ah i lungkiat ni tam mai thei. Ahi zong Pasian tanute, Pasian tapate le an huansak ka hi, inn kem ka hi maw. Tua bangin ki-en le hang bel i hih dan tuam ding e le maw, i sep dan zong tuam ding. Aw Topa, tunin ka lungkia hi, ahi zong na tapa, ka pasal an huan ka kisak lai-in ah, ka tate kem ka kisak lai-in ah, nang tapate kem, nang tanute kem ka hih man lungdamna maw, nang pana lungkimna hong pia in cih khong ah thu ngen tawh. Tua hi leh i innsung huih nun zong lamdang ding e. Nuam ding maw, vangam a ciamkolh hi ding. Tua pen na kihansuah ding, tua ciangah tha na la lak nading uh a kong gen hi maw. Tua Dimnu in hong gen, Piancil a lian 1 a neu 26 le 27-na, Pasian lim le mel cih suna bawl, Pasian lim le mel cih kammal li vei kizang. Ina, 27-na pen bangah a zawh nadingah, tua ahih ciangin Topa Pasian in Ama lim le mel sunin numei le pasal a bawl hi. Ka lungdam mahmah pen pasal a bawl hi bek ci lo in, numei le ci tektek e. Zomite na tua pana i gen ding khat, numei le pasal a bawl hi. Pasal hi dingin numei hi leh, ta le nau vai-ah zong hong piang bangbang Topa in ah ama letsong, ama hong piak hi a, ama lim le mel sun a Topa bawl hi a. Pasal ahih man i ngeina dan ah a pu tap ding, a min pu ding cih khawng ngeina neite ahih manin ah pakta deuh se. Tanu ahih, tanu bang hong kizom pian ciang patau sim pah cih khawng mah. Tua bang ngeina sunga tengte ahih manin ah a Lai Siangtho in ah numei le pasal a bawl hi. A diakdiak nute zong tua hangah tapa na neih ma dong uh kisa lo maw? Sungtang kisa lo maw? No le no ngaihsutna pen Pasian thugen a kinga lo in, i le ngeina thugen a kinga. Tua hangah numei khenkhat pen pawlkhatte bangin tapa zong neihsak zo keng khawng peuh ci maw? A laisai nang neihsak theihsa na hiam maw? Maw, tua hang numei pasal Topa in ama lim le mel sunin a bawl hi a, manphatna ah tanu tapa manpha zaw, mantawm zaw cih Pasian mai-ah om lo. I ngeina in a neih manin khat veivei peuh i tanute khawng a thupi lo zaw in i genkhak hun a om leh i tanute in puak haksa mahmah ding a. Pawlkhat bangin ah, no pen mi a ding peuh khawng ci maw? Ka laisai, i makpate khawng haza khol. I sung ding maw, i makpate ding khawng haza khol a, i tanute khawng tua bangah i kep ahih leh bel picinna hi lo hi. Tua ahih manin ah, Topa in ah ama lim le mel sun a hong bawl hi. Dotna khat, i buah pen kum bangzah ahi a pasal nei a le Evi pen? Ha? Bang e? A pian ni a nei. A golsa piang maw? Numei pasal hihna bangmah kisam lo a picingsa a piang. A pian ni a pasal nei. A lai kinawh mahmah e maw? Khat veivei peuh en i tua a thu i theih, i Lai Siangtho gen i theihsa hi napi ngaihsun kha lo e maw? A birthday ni a pasal nei. A first birthday maw? A birthday khat bek zan ni a pasal nei. Pasian bawl. Tuni nute naute, tua bang Topa in ah a picture ci ni, a lim ding gel hi leh, a numei bawl pen Pasian in hong tonpih in Adam ihmu khanglo sak in. A neu 23na ah Adam hong khanglo in a ettoh cianga numei mu ahih cianga, kei banga guh nei, kei banga pumpi ci le sa nei, tua hangin numei kici dinga ci e maw? Adam in ah la phuahto ei ve, a taktak a tua la ei ve. La hi in ah a gen nop pen kibatna nei tuaktuak, manphatna nei tuaktuak, a hangin ah i kibatna kibang lo. Nang pasal hi teh ci a khup loin, nang numei hi teh ci a khup e maw? Ko ka nupa uh ah kibang lo. Kibang lo mahmah, tam mahmah ka kibat lohna uh maw? Ka kibat lohna uh, a hoih lamah ka zat uh ciang ko a dinga me mahmah. Ka kibat lohna uh pen kitelkhelhna tawh kitotna dana ka zat uh ciang ko a dinga zong kha mahmah. Kisimmawhna khawng zang thei le kisum lua. Bang hang hiam cih leh i kibat lohna pen Adam le Eve a kibat lohna pen amau teel hi lo, a bawlpa bawl. Hi bang maw? No na kibat lohna uh zong a bawlpa a manufacture pa in ah, a company bawl pa in ah ong bawl dan, ong leptuah dan hi gige hi ve. Tua pen kitotna ah zong zat thei. A ze ol mahmah le a manlang mahmah khong ong gawm cipciat sese. Maw, khat pen kithawithawi napi man thei mahmah lo. A khat pen lah man ziau ci bang maw. Vai ka, vai kibang lo ve. A kam tam mahmah le a kam tawm mahmah ci bang maw. Topa nong gawm in ah. A heh hak mahmah le. A heh baih. A sin a tom ngiat maw. A so pah vitvit zel. Tua bang khong Pasian in a mi gawm e. Tua bang a hong gawmna san bang ding a kei bang lo na hi a kici leng bel, kei bang lian nei leng ka phattuampih nang sang ka hahlohna hong tam tuak ding ei. Maw. Tua ahih manin a Paltopa in a Paupu hatlohna a ding ding Dimnu pia. Dimnu hatlohna a ding ding kei hong pia. Tua danin kimu tuah leng bel maw. Topa matchmaker i kangten ci. Zi le pasal ding a lemtuah a siampa hi. Nang na geelna geel siam teh cih theih dingin om. Tua, wait, wait, wait. Kinawh lo nai lo. I gen, tua a nuai a ka gen lo theih lo khat uh. A neu 22na, tua hangin pasal in a, a nu a pa nusia ding a, a zi a bel ding hi. Amaute nih hi nawn lo ding a, pum khat a suak ding uh hi. A neu 24na pen in a thubol pipi tu nei ve. Tua kong gen nop uh bel, nusia cih kammal pen, nusia cih kammal pen, nusia cih kammal pen kuan nusia ding ci ta? Pasal in ci maw. Pasal in a nu a pa nusia ding a, a cih ciangin a, nusia cih kammal pen bangci nusia ding ci ta? Bangci a nusia hiam? Bang i cih ciang nusia hi ding a le pasal pen? Bang hiam? A zi tawh a kigawmna hang maw, a kitenpihna hang. Hi mahmah. Nusia cih ciangin a kiten ni uh, a kigawm zawh ni uh na, nu le pa lungdam tak e. Zi hong nei, zi hong guan khin uh cin a, bye bye ci a, a zi tawh pai ding cih kammal hi le kilawm maw. A yang tua Adam in kua tungah tua kammal kizang masa pen hiam cih leh, Adam tungah kizang hi mawk e. A nu a pa a nusiat ding nei lo pa tungah kizang masa hi. A lamdang maw, Pasian kammal a lamdanna khenkhat. Tua a nusiat ding nei lo pa pen tungah aman a nusia ding hi. Adam masa pen in a, a nu a pa a nusia ding a, a zi Eve a bel ding hi, cih kammal a om bangin Adam nihna Jesu in a, ama vankhua le tui nusia in a zi Eve nang le kei sisan a tatsate hong zong hi. Hua pen hua pek pan a kipan khin zong. Jesu in vanmi ahihna, Pasian Tapa hihna khilah loin nusia a, a Pa tawh kizopna bei cihna hi lo. Kitel sinsen maw? Leitung a om lai zong kizom gige a, yang nusia ei ve. Tua bangin a nu le pa nusia i cih ciangin inn pan pusuak pah lanlan cihna hi lo a, it zawk ding nei. I nu, tun zong nu le pate na ngai khin leu cin, a haksa mahmah khat gen ding hi ve tua laitak a. I Zo ngeina bang a zong lim i sak mel loh la, lim la bang, lim lo la bang khat a kihel bilbial khat om ei. Ka zi pen Kei pianna nu, kei pianna pa sang ka it zawk ding hi, cih pen Lai Siangtho hilh dan hi. Tua pen i pianna nu, i pianna pate in ah valh haksa mah. A taktak ah valh napi a hiang ong uk nuam den uh hi. Ong uk nuam den ka cih ciang ong khah taktak nuam lo hi. Maw, bang hang hiam cih leh ka sung pan a piang hi lo na hiam cih khawng kammal ging nuam pahpah hi. Bang ding ka thu ong mang lo, bang ding a na zi it zaw, cih khawng. Tua ciang Zomi sung peuhpeuh ah tu hun ciang bel bei ta in, nidang Zomite inn sungah mo thak khawng hong om ciang a nupa uh ah thu kikumkum cih khawng kideih lo hi. Lupna tungah paupau cih khawng khangluite in deih lo mawk hi. Bang ngaihsutna nei ahi tam ci ei ve, ngaihsut masak. Kuate nih i lupna pi pana Zomi inn, tang innte ah tak hot tak, tak mah ciang mate, mei cihna gei ah i nu i pate mah lum masa pen a, a uate pen zong a sawt lum a ngah ding bel hi na. A hiang hua a kiu khawng a, a lumte a kihoho ding deih lo. Bang hang hiam cih leh vai tuam a sat ding deih lo hi. Hih inn sungah kei theih loin, kei vaihawm loin ah vai dang nei thei kei nuteh cih tawh Zo inn sung ki-uk hi. Ahi hang tua lai-ah Lai Siangtho tawh a kituak masa hi zenzen lo hi ve tua. Mi hong kigawm zawh ciangin Dimnu tawh ko kikal bangah ka nu in zong, ka pa in zong thu ko kikal lianah amau thu a lut nopnop ding Pasian dan hi. Bang hang hiam cih leh i kiten ni in ah siapa in ah mihing gawmsa a ban pen bang ta. Kuamah in, kuamah in cih zong kizang in, mihing in khen kei hen cih zong kizang in. Pasian gawmsa midang pianpihnu, pi le pu, ni le gang i cih khawng zong amah tua i cih ciang muhdah ding cihna hi lo, hi het lo. A hiang ka lawmnu pen ka sanggamte tawh ka ngah ka itna, ka nu tawh ka itna, ka pa tawh ka itna a kibang dimdiam in hong it sawm ning cih pen Lai Siangtho dan hi lo. Hong it pen ning cih ciang hong kiphasak pen ning teh cih ding zong hi pah lo. A taktak a a pilnak le it pen a i neih ciang inn tuam nei mi cih khawng hong ging masa ding hi lo, ka lungkim ngiat a ci ding hi pah mate. Ina tua pen hih lai-ah tua nusia cih gen nuam hi nge. Hih gen ciangin ah numei lam pan hong gen leng. Tapa nih nei kei ve maw tun, tapate tangval ta in ah. Ka mo ding thu ngen ngen kei ve, Pasian in zi hoih a piak nang ah ka nih uh a thu ngen ngen. Tua ka neih pen, ka nget uh pen Pasian in ni khat ni Lai Siangtho sim a ka om lai ka lungsim ah hong hopih ei ve. Bang gen